dan dragi moji ljudi i dobrodošli u novi klip. Danas vam snimam jednu malo, da kažem, rizičniju situaciju vožnje. Zapravo čistimo jedan kanal koji je tako na jednom terenu, da kažem, nepristupačnom i malo rizičnom za kipera. Moram da dođem u rikverc, da se spustim tako dole, vidjet ćete u nastavku snimka. Trava je, malo je brdo, nagib terena je ne baš na ruku kipera, ali probat ćemo da to sredimo i da vidimo kako će mečka da se pokaže tu. Pa eto, budite do kraja da vidite da li smo uspjeli ili nismo uspjeli. Evo me, stigao sam. To je to, tu treba da uđem. Evo vidite dole bager. Da nije trave i ne bi bilo tako rizično, ali trava je najveći problem. Sada vidimo gdje ću da stanem. Evo ga, to je to. To je to.
jednog dokaza da je Mercedes kralj. Šta da kažem? Eto vidite, gasim špere. Evo idem da to iskipam. Naravno nije puna tura zbog onog brega i dobro.
temperatura, to bi bilo to. Sad sledi pranje. Ja i moj majstor gotovi smo za danas. Pola 6. Biće lova do krova. Pozdrav ljudi! Ćao.